Apa yang membuat Mbok Mita memilih Nova Soblek nyak ugantung nerima cinta di Nova Soblek? Dari segi apa yang dilihat? Ah, mungkin giginya yang hilang satu kah? Mau dilengkapi kah giginya sekarang? Apakah pejenengnya luar biasa kekeh kah? Apa kerisnya itu keris Empu Gadring kah? Apa yang membuat Mbok? Kedengar kedengar sing karuan saut gitu. Eh, patuh lo wani nih. Sing tawang. Sing tawang, adi sing tawang. Om Swastiastu. Niki Kadek Nopa nikang tresna, pekak mangkin mataken, apa Dik Ria tresna sareng Kadek Nopa, pang gelis niki, pang gelis niki, pang cihna bukti. saksi niki nak ida dané ini para pengungsi niki menyaksian tiang tresna begitu. Istilah tiang sing tresna, silakan mangkin jawab di hadapan semeton, di hadapan manggala adat. Nggih, niki sampun jawab tresna, nggih. Yén ini tresna kapitresna sampun janten niki, napi malih pun mapayas jegég bagus niki pasti nganten nih. Janten pun sumanangsaya malih yang namanya cinta sama searah pujak pasti niki ngénten. Pun pasti sampai di acara puniki Sang Dempati sampun nyinahang puniki nggih. Dasarnya pasti tresna kapitresna niki nggih. Putu tahu tugas paling berat menjadi seorang istri? Tahu? Coba kasih mic-nya. Tetap mendukung apa yang suami, apa, lakukan. Terus sama, kalau misalnya udah punya anak itu tetap menjadi guru untuk anak-anaknya, ke depannya seperti apa. Itu sih yang Putu tahu. Itu berat, tapi wénten yang paling berat, Bu. Jawabnya, tugas paling berat menjadi seorang istri adalah membuat suaminya biar betah di rumah. Dan sebaliknya, sang suami biar selalu membuat istrinya tersenyum. Itu tugas menjadi seorang suami istri. Suksma niki, suksma. Sira malih ngiring, ngiring, ngiring. Belanja, mau belanja. Ikut-ikutan iki dagange, ngiring, temasin, temasin. Itu lewat, tutup dulu. Tegak. Ini ambil, udah, udah, udah. Ya, kasih dia, ya. Masuk dulu, kerasin, kerasin, cerek, ini yang. Nah, di sini dah, di sini nanti pang, pang, pang rais, pang liu, pang liu, pang liu.